Hallelujah. Okay, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok bwe kōjro en jino iien service in ad ilo jọteen in rainin. Tonight is Holy Ghost. Ewōr jet epojak in nōbar Anij. Ekwe ijo kwōj pād ie, ej wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar. Irooj, kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, koṃṃool bwe kōm maroñ in itok iṃaan mejaṃ ilo rainin Irooj, jọteen in rainin, bwe kōmin kabuñ ñan eok. Jar Irooj im lewōj aolep rein im rej pojak in nōbar eok Anij ilo jọteen in rainin. Jar kōn iien in service in aṃ Irooj bwe kwōn jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar. Lotok kōm. Pād ippaṃ Irooj Jema ilañ. Tōl kōm ilo aolep ta ko kōm naaj kōṃṃani ilo rainin Irooj Jema ilañ. Jar im lewōj ro rej itok wōt ilo iaḷ kein aerro Irooj. Rej ruṃwittok wōt Irooj Jema ilañ bwe kwōn pād iṃaan. Kōjparok er. Rein rej tuning in Irooj Jema ilañ ilo jọteen in. Kwōn kōṃakūt kōm. Kōṃakūt jān lik ñan ṃaan Irooj kōn kajoor eo aṃ. Eṃṃakūt Irooj ilo kōm. Bar juon alen ña ij lewōj iien service in aṃ bwe kwōn pād ippām. Lotok kōm. Ilo etan Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon. Amen and amen. Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im nebar, o al im nebar, al im nebar, al im nebar. Nōbar Jeova, o nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kein an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im nebar, al im nebar, al im nebar, al im nebar. Ñan indeeo Anij etiljeik, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Jeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. O, ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ñan ianem ko. Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ñan ianem ko. Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ñan ianem ko. Ianem ko. Ianem ko. Ianem ko ilo an tōl. Ianem ko ilo aem. Ianem ko ilo amour ippaṃ. Ianem ko ilo amour ippaṃ. Ianem ko. Ianem ko. Ianem ko. Lelōñḷọk peiṃ ilo aṃ kautiej Anij eo. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok Anij. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Pād ijin Anij kōn kajoor. Kaanemkwōj kōm Anij. Lotok kōm ilo jọteen in rainin Irooj. Irooj, aolep nōbar im kaṃṃoolol rej ñan kwe Anij. Irooj ej Kiiñ. O Irooj ej Kiiñ, eutiej tata. O Irooj ej Kiiñ, eutiej tata. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Utiej jān rūtiej otemjej. Ñe kaiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōj lep eo aj aolep eo. Wanṃool men in joortak eo. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Utiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōj lep eo aj aolep eo. Wanṃool men in joortak eo. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Utiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Hallelujah. Nōbar Irooj ijo kwōj pād ie ilo arro lelōñḷọk im kautiej. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Wanṃool men in joortak eo. Bar juon ippān doon, eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Eoñ kwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān rūtiej otemjej. Utiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōj lep eo aj. Ij wōj lep eo aj aolep eo. Wanṃool men in joortak eo. Ij tōpḷatak eo. Ij tōpḷatak eo. Aet, nōbar Irooj. Ij tōpḷatak eo. O Irooj, jān lōñ ñan ṃaan ij tōpḷatak eok. O Irooj, ij tōpḷatak eo. Ij tōpḷatak eo. Ij tōpḷatak eo. O Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Hallelujah. Jān lōñ ñan ṃaan. Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Kautiej jān rūtiej. Bar juon ippān doon. Irooj, ijo kwōj pād ie, kōpeḷḷọk būruōṃ im leḷọk nōbar ñan Irooj ilo jota in. O, tata, kautiej jān ilo chorus ṇe. Hallelujah, ij tōpḷatak. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ñe kwōj aikuj jar. Bōlen elōñ ej nañinmej, bōlen elōñ men in aikuj ko kwe ro ar itok kake ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt family. Kwōj aikuj jar, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Epād rikaki rein ñan aer likūt peiṃ ioom im jar im tōmak ilo men in aikuj eo aṃ. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Hallelujah. Ilowaan music wōnṃaanḷọk wōt. We need you, Holy Spirit. Bar juon ippān doon. Im ña. We need you in this place. Ij maroñ kōn eok. Im ña ij maroñ kōn eok. Hallelujah. Nōbar eok Irooj Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej eṇ ej pād iturūṃ, jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn doon ilo jọteen in rainin. Nōbar eok. Kōrā rikaki Pina, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo ad jar kōn doon. Jar kōn armej eṇ ej pād iturūṃ. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ṃool kōn aṃ bar kobatok ilowaan ṃwiin āinwōt juon family. Kōmij jar kōn aikuj kein am armej in ilo tuwalbwijmaroñ im ilo tuwalmeim bwe kwōn kake im kabwe. Kōṃṃan bwe ankilaaṃ en waḷọk ilo rainin, ilo raan eo ilju. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ kar bōktok kōm bwe eñin jikin kone eo, Irooj, kōm maroñ in kone ej ilowaan ṃwiin iṃōm, Irooj. Ilo am itok im pukot turin mejaṃ im liwōj aolep ban im ṃōjṇọ kein am me kōmij jab maroñ āinwōt jet armej. Ilo jọteen in rainin kōmij jar, Irooj, bwe kwōn jipañ kōm. Letok ñan kōm tōmak ilo būruōm, Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin mour im eṃṃakūt, Irooj, ilo am pukot ta ko, Irooj, kōmij aikuji, Irooj, ñan kōṃṃan bwe ānbwinnim, Irooj, en kajoor ilo am jerbal ilo kajjojo minit im ilo second. Kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj, kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ kwaḷọk ankilaaṃ. Rein im renaaj tune in, Irooj, kōmij jar, Irooj, im liwōj aolep aikuj kein aer ilo jọteen in rainin, Irooj, bwe kwōn kake ilo men otemjej. Jipañ kōm, letok ñan kōm kajoor ilo etan Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in rainin. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Ña Irooj bwe kwōn ḷōmṇak kōn eō, kwōj roñjake eō, ij kūr ñan kwe. Eṃool bwe aō Irooj kwōj ḷōmṇak kōn eō, aṃ iọkwe eō, ekab ilōñḷọk. Ña ij juon jerbal Irooj, ña ij juon jerbal Irooj, ña ij juon jerbal Irooj, ej kūr jerbal. Ña ij juon jerbal Irooj, ña ij juon jerbal Irooj, ña ij juon jerbal Irooj, ej kūr jerbal. I'm a friend of God. Oh, I'm a friend of God. Oh, I'm a friend of God. He called me friend. Oh, I'm a friend of God. Oh, I'm a friend of God. Oh, I'm a friend of God. He called me friend. Hallelujah. Ej leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij ilo jota in en ba amen. Ekwe reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba kwōlukkuun jeraaṃṃan ilo jota in. Ekwe koṃ maroñ jouj im jijet. Kaṃṃoolol Anij bwe iḷak reito reitōñ. Kaṃṃoolol Irooj bwe jouj maroñ in bar kijejeto ilo iien kein an Anij reṃṃan. Ebar ejjeḷọk juon jikin eṃṃan jān pād iṃaan mejān Anij ilo jota in rainin. Amen. Ekwe, ilo etan rikaki ro jined im jemed, meñe rej jab pād ijin, ak ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ ilo etaer, ilo etan founder an eklejia in, Doctor Marocco, Pastor Colin, Pastor Tajen, Pastor Bede, kobaḷọk ippān president eo ad, Pastor Judge im Pastor Shannon, im rikaki rein jined im jemed, im rej tōl kōj wōj, Pastor Tajen im Pastor Bede, joḷọk bōd. Im barāinwōt Pastor Yoji, im Minister Tata, im aolep rikaki rein ilo Northwest, ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ, karuwainene koṃ ilo iien in eṃṃan. Im jenaaj lale ta kein rej bōk jikier im kōṃṃan ilo allōñ in. Tōre eo kwōj kajjitōkḷọkḷọk, Irooj ej roñjake eok im enaaj uwaak eok. Elōñ men ko reḷapḷọk rej pojak in iwōj. Ebar āinwōt wōr partner ko renaaj jino aer iwōj. Jemjerā ko enaaj wōr wūnier. Renaaj pukot kwe bwe kwōn kajjitōk im kwōnaaj aikuj kajjitōk eḷap kōnke men in bwilōñ ko kwōj aikuji reḷap. Ewōr prayer meeting ko kwōj jab kijen kwaḷọk ñan armej, ak elōñ men ko reḷap kwōj aikuji im armej rej kwaḷọk ñan eok. Bōkḷọk ñan Anij im Anij enaaj lewōj uwaak. Enaaj lōñ men in bwilōñ ko ilo finance ko Irooj enaaj kōrọọl ñan eok. Ibwiljim Anij enaaj kōrọọl ñan eok. Enaaj jipañ. Hallelujah. Ewōr jet epojak in leḷọk ilo jota in en ba amen. Amen. Ekwe inaaj bar kain ṇe itok bwe in kakememej kōjeañ ilo jota in. Jān leta kein an Paul ñan ri Korint ilo 2 Korint, 8 jebta. Im 1 eoon laḷwōj. Ej ba, ejjeḷọk unin aō jeje wōj kōn jipañ eo ej jilkinḷọk ñan ro doon Anij ilo Judia. Ijeḷā bwe koṃ ṃōṇōṇō in jipañ. Im iar kōmmejāje kōn koṃ ñan ri Masedonia, iar ba, ro jeid im jatid ilo Kūrjin raar pojak in jipañ jān iiō eo ḷọk. Aolep ren ba jān iiō eo ḷọk. Ej juon leta eo me emaroñ in karreilọk, emaroñ in bar kakememej kōjeañ ilo jota in kōn vision in adwōj im barāinwōt leḷọk ko jabdewōt ilo an bok in Malakai lukkuun kwaḷọk 3 jebta. Ejjab kōnono kōn ṃōttan 10, ak ej kōnono kōn leḷọk ko jet meḷeḷein, juon ṃōttan 10, daily seed. Im Paul ej ba ijin, ej ba, ejjeḷọk unin aō jeje wōj kōn jipañ eo ij jilkinḷọk ñan ro doon Anij ilo Judia. Ijeḷā bwe koṃ ṃōṇōṇō in jipañ. Im ilo arro katōk ine, ilo arro katōk ine, ilo arro leḷọk, ilo arro kōṃṃane ta eo Irooj ej letok ñan kōjro bwe kōjro en share, ejjab ilo ekkat wōt ak ilo barāinwōt ilo arro leḷọk ñan e juon ṃōttan 10. Im ej lukkuun kakeememej kōjeañ bwe ke ear itoitak im share naan eo an Anij, ear ilọk im bar kwaḷọk ñan armej rein ilo Judia im aolepen jikin kein me ej ilọk im kwaḷọk naan in, ej kwaḷọk kōn adwōj jipañ doon. Amen. Im jojeḷọk kōṃṃane ke ewaḷọk aiboojoj an Anij, ewaḷọk an eddekḷọk ta eo kōjro ej kōṃṃane. Bwe kōjro ejjab pād wōt, ak kōjro ej bar kōpeḷḷọk peirro ilo arro jipañ. Ewi jipañ eo Baibōḷ ej kōnono kake? Ej ilo arro leḷọk ñan jerbal eo an Anij. Amen. Im elōñ vision ijin jej jar kake kajjojo jibboñ. Im kōjro jab jar wōt kake, aikuj in peḷḷọk peirro ilo arro kallimjek ta in Anij ej kōṃṃane ñan aolepen armej in Ṃajeḷ rein im rej jeplōklōk ilo kajjojo jikin kein. Im kōjro naaj leḷọk. Im leḷọk in arro jota in ejjeḷọk oktak jān aer kar jipañ kajjojo eklejia kein. Kwō aikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie, im kōjro naaj katōk ṇe, ak ñe kwōkōṇaan juon ṃōttan 10, ak Irooj ej likūt ilo būruōṃ bwe kwōn leḷọk juon ṃōttan 10, ekwe, juon in iien eṃṃan ñan arro bar leḷọk ṃōttan 10 arro. Hallelujah. Ñe kwō pojak, jujen ej wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn leḷọk kein adwōj ilo jota in rainin. Jujen ej jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kajjojo family kein ilo Northwest. Aolepen rein raar lewōj ilo jota in, Irooj, barāinwōt jabdewōt eo ej tune in ilo jota in rainin. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Kwōj ba kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im kōṃadṃōd im jeraaṃṃan ioon kajjojo family. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kōm naaj loe ke kwe juon Anij in kake, ebar ejjeḷọk Anij ijellọkūṃ. Im kōm kōṇaan pokake kien kein aṃ. Kōm kōṇaan plant seed. Kōm kōṇaan juon ṃōttan 10, Irooj. Kōm kōṇaan bōk kalliṃur kein aṃ likūt ilo būruōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jetōb Kwōjarjar, ṃakūt ilo ña, kwōle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt wōnṃaanḷọk kōṃṃan bwe in jepḷaak. Jetōb Kwōjarjar, ṃakūt ilo ña, itok ippān doon. Bar juon ippān doon, kōpeḷḷọk būruōṃ ilo arro nōbar e. Ejjab kōn aō maroñ, ejjab kōn aō jeḷā, ejjab kōn aō jeḷā, ak kōn Jetōb eo aṃ, ak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon ippān doon. Ejjab kōn aō maroñ, ejjab kōn aō kajoor, ejjab kōn aō jeḷā, ak kōn Jetōb eo aṃ. Āliktata ippān doon, ejjab kōn aō. Ejjab kōn aō maroñ, ejjab kōn aō kajoor, ejjab kōn aō jeḷā, ak kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. Ilo arro jutak wōt ñe epād Baibōḷ ko arro, kōṇaan bwe kōjro en elōkḷọk ñan Gospel John 8 jebta. Gospel John 8 jebta. Im 31 ñan 36. 31 ñan 36. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Hallelujah. Gospel John 8 jebta, 31 ñan 36. Ñe eṃōj aṃ lo, ikōṇaan bwe kōj jen kōnono ippān doon, 31 ñan 36. Ekwe, jouj jen kōnono kiiō. Ej ba innām Jisōs ear ba ñan er, ñan ri-Ju ro raar tōmak e, eḷaññe koṃij pokake katak ko aō, eṃool koṃij ri-kaḷoor eo. Koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj kaanemkwōj koṃ. Raar uwaak, kōmij bwijin Ebream, im kōmij jañin ri-kōṃakoko an jabdewōt armej. Innām ta meḷeḷein aṃ ba āindein, naaj kaanemkwōj koṃ? Jisōs ear ba ñan er, ij ba ñan koṃ juon men eṃool, aolep ro rej jerọwiwi, aolep ro rej jerọwiwi, rej ri-kōṃakoko an jerọwiwi. Juon ri-kōṃakoko an juon nukun ejāmin ṃōttaer ñan indeeo. Ak eo ej nejin nukun eo ej ṃōttaer ñan indeeo. Eḷaññe Nejin ej kaanemkwōj koṃ, innām eṃool ami naaj anemkwōj. Jen jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ. Koṃṃool kōn aolepen baaṃle kein raar kobatok ilo jota in. Koṃṃool kōnke kwōj lo am kōṇaan pād iṃaan mejaṃ. Kwōj lo am kōṇaan itok im roñjake naan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Kōṃṃan bwe in jab kwaḷọk jān jeḷā eo aō, bwe aṃ naan kein ñan kakeememej kōm, kaketak kōm. Without your word, Irooj, kōm ban kōṃṃan jabdewōt. Ak naan kein aṃ rej guide kōm ilo am pād im mour ilo laḷ in. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Bar juon alen anoint eō ilo jota in. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Ej jouj im maroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj im ñan aolep ministry kein music, thank you. Im aolep rein me rej pād ilo media. Im likao rein rej security ñan kōjwōj ilo aolepen iien kein. Jeḷā eṃōḷo naṃōj ak jej kaṃṃoolol Anij bwe remaroñ in jeḷā wōn eo rej kōṃṃani men kein ñan e ilo adwōj kobatok. Ekwe ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ikōṇaan bar kile rikaki ro ad, kaṃṃoolol er bwe remaroñ in bar kāālōt bwe in itok im bar share ñan kōjeañ jān naan kein an Anij. Kile rikaki Pastor Yoji Men kōn pulpit in im barāinwōt kōn an special kaṃṃoolol ñan rikaki Almi im baaṃle in aṃro im aolep leader rein kōmro jerbal ippāer ilo Rogers. Im ña ikar title e tok, title in ej Atōrtōr, aolep ren ba atōrtōr. Atōrtōr, ñe kōjro ban atōrtōr, en kab baj ilo raan kein repen. Ñe kōjro ban atōrtōr ippān Jisōs innām epidodo arro naaj ṃōjṇọ, epidodo arro naaj poul ilo kapo, epidodo arro naaj poul ilo bar jet tōmak. Ak ilo arro atōrtōr wōt ippān Jisōs, enaaj jipañ kōjro, enaaj kaketak kōjro, enaaj encourage kōjro, enaaj kakajoor kōjro ilo jabdewōt wāween. Amen. Im atōrtōr wōt, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba atōrtōr wōt. Atōrtōr wōt ippān Jisōs. Amen. Aolep ren ba ña ij rijjilōk. Ña ij juon leader. Amen. Ba ñan eok im ba ña ij juon ri-kāālōt. Aolepedwōj jouj ej ri-kāālōt. Anij ear kāālōt kōjro, ear kūr kōjro. Kōjro juon an leader, kōjro juon an rijjilōk ilo raan kein āliktata. Amen. Jej aolep rijjilōk, ak kajjitōk eo in, wōn eo kōjro ej rijjilōk ñan e? Ak kwe, kwōnaaj make uwaak. Elōñ remaroñ in rijjilōk ñan armej im jab Anij. Elōñ remaroñ in rijjilōk ñan jeraaṃṃan ko aer. Jeraaṃṃan ko aer rej kōjebwebwe. O, ijjab jar rainin, ijjab kōṃṃane men eo. Kōjro maroñ in rijjilōk ñan aolep ta ko me rej kōṃṃan bwe ren kōṃakoko kōjro ilo arro jutak pen ilo raan kein āliktata. Elōñ remaroñ in rijjilōk an armej im jab ñan Anij. Kwōj ke juon rijjilōk an Jisōs Kraist? Ekwe kōjeañ ṃōk lale ṃōk ta in rijjilōk ippān ri-Grik. Ewōr ruo kōmeḷeḷe kōn men in rijjilōk ippān armej in Grik. Kein kajuon, ej ekkatak. Aolep ren ba ekkatak. Im kein karuo ej ri-kaḷoor. Bwe kwōn juon ri-kaḷoor, kwōj aikuj in ḷoor aolep ta ko rej bōk jikier ilo jerbal eo an Anij. Ñe kwōj kōṇaan katak juon men jān rikaki ro aṃ, rikaki ro aṃ, kwōj kajjitōk bwe kwōn jeḷā. Ejjeḷọk oktak jān jikin jikuuḷ ko. Amen. Kōjro ej etal ñan jikin jikuuḷ ko bwe kōjro en katak. Elōñ ta ko kōjro ej aikuj in katak bwe kōjro en maroñ in jeḷā. Luk 6 jebta im 40 eoon. Ejjeḷọk ri-katak ej utiejḷọk jān rikaki eo an. Ak kajjojo ri-katak, ñe ededeḷọk an katak, enaaj āinwōt rikaki eo an. Amen. Naan in rijjilōk jān naan kein an Anij, Anij ear kūr kōj bwe jen atōrtōr wōt ippān im ilo naan ko an Anij. Amen. Kōnke ñe kōjro ban atōrtōr wōt ilo naan ko an Anij, innām elōñ ḷōkapokpok ko kōjro naaj pād ie. Ak juon ri-Kristian eo me ej atōrtōr ippān naan ko an Anij, kwōj lo wāween mour eo an. Kwōj lo example ko an. Kwōj lo an jab ṃōk, kwōj lo an jab complain, kwōj lo an jab watōk, kwōj lo an jab ṃakoko. Ebajjeet? Kōnke emeḷeḷe wōn eo ej jerbal ñan e. Amen. Elōñ ri-Kristian rainin rej jab jeḷā wōn eo rej jerbal ñan e. Im reḷak itok im jerbal, ak serve, jerbal ñan Irooj, jet iien rej complain, jet iien rej ṃakoko, jet iien rej jāniknikḷọk. Kōnke rej jab jeḷā wōn eo rej jerbal ñan. Ña ij tōmak bōlen jet iien ejabwe naan eo ilo kōj. Ak elukkuun aorōk bwe jen riiti naan eo, aolep ren ba riiti naan eo. Im meḷeḷe. Aorōk eo in ilo naan eo an Anij bwe kōjro en riiti im meḷeḷe. Kōnke en ḷak itok men kein, kōjro jeḷā ta eo kōjro en ḷōmṇake ilo an naan eo lukkuun dim ilo būruōrro. O, Baibōḷ ej ba jen jab kain ia, Baibōḷ ej ba jen jab rurue, Baibōḷ ej ba jen jab kọọt, Baibōḷ ej ba jen jab kōṃṃane men ia. Amen. Im ej waḷọk ke kōjro ej ilo arro rūttoḷọk ilo mour in Christian, ej oktak men otemjej ilo kōjro. Im armej rej loe jān tulik im ba, wow, ewōr juon oktak ilo mour ṇe aṃ. Ebajjeet kōnke naan eo ej itok im kōjro jab meḷeḷe wōt kake. Ak kōjro ej dāpiji. Im eḷak waḷọk tulik, eḷak waḷọk tulik, emaroñ in bar kōjeraaṃṃan armej ro rej loe ilo wāween arro mour in waanjoñak. Amen. Atartar, aolep ren ba atartar. Naan ko an Anij reṃool im rej kaanemkwōj kōjro. Jen lale naan in, kōjeañ ar riiti ej ba, innām Jisōs ear ba ñan ri-Ju ro rej tōmake, eḷaññe koṃij pokake katak ko aō, eṃool koṃij ri-kaḷoor aō. Koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj ta, kaanemkwōj kōjro. Meḷeḷein bwe ilo iien eo kōjro ar itok ñan Kraist im leḷọk mour in arro im kajjitōk ippān bwe en kobrak kōjro kōn kajoor eo an, kajoor in ej itok im kōṃṃan jānij ilo mour ko arro. Amen. Eḷak ukōt kōjro, kōjro jab bar ḷōmṇaki ta ko kōjro kōn kōṃṃani ilo mour eo ṃokta, ebajjeet kōnke ewōr juon armej kāālik eo ej operate ilo mour ko arro. Unin an aorōk bwe jen itok jibboñ otemjej im pukot turun mejān Anij. Amen. Ebajjeet kōnke jen kajoor. Aolep ri Kristian rej aikuj in jar, rej aikuj in jitḷọk, rej aikuj in bōk kuṇaer, rej aikuj in lo er āinwōt jet ro eṃōj an Anij kāālōt er. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Kwōḷak mour ñan Irooj, kōjro ḷak mour ñan Irooj, kōjro kōṇaan, aolep ren ba kōṇaan. Kōjro itok limourro in kōṇaan involve ilo aolep men. Eḷak ejjeḷọk, ej kabar jet jikin, kōjro ej aikuj in itok, kōjro ej aikuj in, ebajjeet kōnke kōjro jab jerbal ñan armej, kōjro jerbal ñan Anij eo im emour. Amen. Im ear kūr kōjro. Kwōj ke kaṃṃoolol Anij kōn mour ṇe aṃ? Ekwe rainin ej opportunity ñan kōjro bwe kōjro en kwaḷọk ke kōjro ej atartar wōt ippān Jisōs raan otemjej. Amen. Elōñ naan in kabbweer ko, kaṃōjṇọ ko, ak kōjro naaj jutak ippān, ebajjeet kōnke kōjro ej atartar wōt ippān. Kōjro ej lo juon wōjke, juon wōjke ewōr ra ko rej kijeljene. Im ra kein ke ijoko me ej waḷọk le ko ie. Im juon ra ejjab pād ilo wōjke eo, eban maroñ in kalle. Meḷeḷein bwe ta parable kein an Jisōs kōn wōjke in ej kōnono kōn arro pād ilo jerbal eo an Anij ke. Im ra kein, kōjro ej part in ra kein. Im jekdọọn emaroñ in juon wōt le ak ruo le, ak ej count ippān Anij, Anij ej loe juon mour eo me eoktak ilo arro jerbal ñan e, ilo arro riiti naan eo an Anij. Kōjro jab riiti wōt ak kōjro ej meḷeḷe naan eo an Anij. Amen. Im Jisōs ear ba ñan er, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Aolep ro rej jerọwiwi, aolep ro rej jerọwiwi, rej ri kōṃakoko an jerọwiwi. Lale ṃōk kar mour ko ad ṃokta. Ke jaar mour, ejjeḷọk kar men jaar jeḷā. Ejjeḷọk kar, ke naan eo ej jañin kar itok ñan būruōrro. Kōjro jañin kar jeḷā kake, kōjro ar involve ilo elōñ bōlen crime, elōñ men ko me Anij ejjab kar ṃōṇōṇō kaki. Kōnke ear wōr juon men ear pinej mejarro. Ak Jisōs ear itok im mej kōn kōjro bwe en maroñ in kōṃṃan juon oktak ilo mour eo arro. Amen. Kōjro ej, ejako arro bar ḷoor men kein. Ejako arro bar kōṃakoko ñan e. Ejako an bar jetōb kein itok im control e kōjro. Itok im ṃōṇe kōjro im likūt kōjro āinwōt remote. Amen. Remote control ko. Im ej liāpe kōjro kōn aolepen ta kein me rej jab eṃṃan ilo mour eo ṃokta. Ak Jisōs ear itok bwe en mijeḷi men kein, ear itok bwe en ṃwijitḷọk aolepen ta kein, chain kein me rej lukwōj kōjro ilo arro lukwōjak kake. Armej rej lukwōjak kake. Im kōn kajoor in etan Jisōs, im kōn kajoor in jerkakpeje eo an, ear kōṃṃan bwe kōjro en ri anemkwōj rainin. Amen. Ewōr jete ri anemkwōj ilowaan ṃwiin en ba amen. Jej lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe ejako arro bar involve ippān friend ro arro me rej kapo kōjro, kōṃṃani men ko me lale ṃōk kōjro en kar end up jeṃaan bōlen, ak Anij ear kōṃṃan iaḷ. Amen. Bwe kōjro en mour ñan e ilo raan kein āliktata. Im Jisōs ej ba ñan er, ij ba ñan koṃ juon men eṃool. Aolep ro rej jerọwiwi, rej ri kōṃakoko an jerọwiwi. Juon ri kōṃakoko an juon nukun ejāmin ṃōttaer ñan indeeo. Ak lale ṃōk, ej ba ak eo nejin nukun eo ej ṃōttaer ñan indeeo. Ta meḷeḷein an Jisōs ba ijin? Ej kōnono kōn blood. Ke kōjro ar itok ñan Kraist, eṃōj an karreoik kōjro kōn bōtōktōk kein. Im jej baaṃle, aolep ren ba baaṃle. Amen. Jej baaṃle. Jej pād ilo baaṃle eo an Anij, ebajjeet kōnke eṃōj arro tutu ilo bōtōktōkin Jisōs Kraist. Amen. Eḷaññe Nejin ej kaanemkwōj koṃ, innām eṃool ami naaj anemkwōj. Anemkwōj jān ta? Aolepen imminene ko arro, jajeḷọkjeṇ ko arro, eṃōj arro erom armej kāāl kiiō. Amen. Eṃōj arro ṃōttan, eṃōj arro jeran Kraist. Kōnke ear kaanemkwōj kōjro 2000 iiō ko remootḷọk. Ta in Anij ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Ej kaanemkwōj kōj kōn naan in mālōtlōt ko an. Amen. Ej kaanemkwōj kōjro kōn bōtōktōk eo. Jen lale naan kein an Anij ilo Gospel Matu 28, 19 ñan 20. Iuṃwin wōt atartar ruo meḷeḷein an ri kūr ba, ej ba juon ej ekkatak, im ej juon ri kaḷoor. Lale ṃōk, ṃokta jān an Jisōs wanlōñḷọk ear commission e ri kaḷoor rein. Im kōnono ñan er, koṃwin ilọk, 19 ñan 20, ilo 28 jebta in Gospel Matu ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān armej otemjej, ijoko jabdewōt, im kōṃṃan bwe ren ri kaḷoor. Amen ke? Ej ba peptaij er ilo etan Jema, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar, im katakin er bwe ren pokake men otemjej eṃōj aō jiroñ koṃ kake. Im keememej bwe inaaj pād ippemi iien otemjej ñan iien eo āliktata. Amen ke? Meḷeḷein bwe ej pād wōt ippārro meñe kōjro jab lolo kanniōk. Ak ej pād wōt ippārro. Jabdewōt jikin eo kōjro ej ilọk ie ḷọk, ej pād ippārro, ej kakajoor kōjro, ej tōl kōjro, ej kōjparok kōjro jān jorrāān ko me rej itok iṃaan. Ebajjeet kōnke an kalliṃur kein. Ekōṇaan bwe kōjro en ita? Ejjab ilọk wōt, ak kōjro en katakin er, aolep ren ba katakin er. Meḷeḷein katakin er, kōṃṃan bwe ren involve. Encourage er im kaketak er. Ei, kwōmaroñ al, kwōmaroñ in kōjañjañ, ei, kwōmaroñ in juon usher, kwōmaroñ in juon greeter, kwōmaroñ in juon jerbal ko ad kein ilo arro āinwōt jet ri jilōk im jet ri kaḷoor. Ejjab aikuj in bōjrak arro kaketak, amen. Ejjab aikuj bōjrak arro encourage er im ba ren bōk kuṇaer. Toon wōt arro pād im mour ilo laḷ in, eñin ej jerbal eo arro. Amen ke? Jab inepata ñe reban itok, ak juon iaan raan kein renaaj itok. Amen. Juon iaan raan kein renaaj itok. Kōjro jab aikuj in give up jān er. O, jeṃōkōn ba, jeṃōkōn kain eo. Ak lale kwaar give up jān er bwe juon iien juon raan Anij enaaj bōktok er. Ejjab kōjro, kōjro ej kōṃṃane jerbal eo. Jerbal eo arro pokake, aolep ren ba pokake. A jerbal eo an Anij ej eṃṃakūt. Amen. Ear ba ñan Noah, ña inaaj ba ñan aolep men in mour kein bwe ren wōj, ak kwōn kalōk waanō. Ta eo Noa ear kōṃṃane? Ear pokake, aolep ren ba pokake. Im kwōnaaj lo aiboojoj eo an Anij ilo ta eo kwōj pokake. Amen. Emaroñ in juon, emaroñ in ruo. Ak Anij ej kōṃṃan eṃṃan ilo arro pokake. Kwōkōṇaan ke roñ testimony? Kwōkōṇaan ke roñ eṃṃan an Anij ilo aṃ jerbal ippān juon, ruo, im baaṃle rej etan lukkuun ketak kōnke rej lo juon. Kwōmaroñ in jab juon eo me ebuñbuñ, ak jān ta eo kwōj meḷeḷe kake ilo naan eo an Anij im share armej rej kaiboojoj etan Anij. Amen. Amen. Kar wōr juon couple elōñ iiō ko remootḷọk ilo Oregon, erro ar homeless, ajri in Ṃajeḷ. Im juon iaan ri tōl ro am ro ar bōktok er, bar rikaki jete, juon e baaṃle ak jete enaaj jilu nejierro. Ejjeḷọk jikin aer jokwe im ña ikar bōktok errā ñan juon eo ilo kōrā eo koṃ raar pād ie ilo Oregon, ewōr juon etan. Ewōr juon eṃ nabōjān. Im ña iar kōṃṃane bwe en emergency ñan baaṃle ko me ejjeḷọk jikier ilo eklejia eo. Ebwe an lōñ ear tok im jokwe ilo ṃweo. Ilo eṃ jidikdik eo iar kōṃṃane, an lōñ kadede, iar tok wōt im kōṃanṃane. Im ña iar bōktok er im errā ñan jokwe ilo ṃweo. Im kwōjeḷā ke iar ioon erro ilo iien. Joñan aerro lukkuun jeraaṃṃan. Erro jikier etan. Elōñ aerro business. Anij elukkuun kōjeraaṃṃan. Ak kwōjeḷā men elukkuun ketak kake. Erro kōn aerro ba, jeban meḷọkḷọk amiro kar lukkuun kea kōn kōm. Bwe wow, kaṃṃoolol Irooj bwe ej kwaḷọk ke ewōr ijo kuṇaad. Ej jab tok bwe en brag on me. Ak men eo kwōj share, kwōj lo aiboojoj an Anij ie. Ñe kwōnaaj kōṃṃane ñan Anij im jab ñan armej. Ejjab aorōk eoon bwe kōjro en bōk credit jān armej. Aorōk eoon bwe armej ren kaiboojoj etan Anij. Amen. Ewōr ijo kuṇaarro. Ñe kōjro naaj atartar, aolep ren ba atartar. Kōjro naaj atartar ippān Jisōs innām Anij enaaj kōjerbal kōjro. Ejjab ilo juon wōt area. Aolep ren ba ejjab juon wōt area. Bwijin area kwōmaroñ involve ie. Kōjro maroñ involve ie. Ejjab aorōk ñe armej rej lo ta ko kwōj kōṃṃane. Ejjab aorōk eoon. Kwōmaroñ jet ab jea, karreo. Aolepen men kein reṃṃan. Kwōjeḷā rej juon wōt ippān Anij. Ejjeḷọk ko. Alikkar title ko. Ak ña ij kōnono kōn serve ñan Anij kōn aolepen būruōṃ. Ekōtbuuj men otemjej ippān Anij. Amen. Rej juon wōt ippān Anij. Aolep ren ba atartar. Jej aikuj in juon eo ej atartar ippān Irooj, ippān Jisōs, ej waḷọk ilo aolepen le ko. Ilo Galetia 6 jebta 22. Ak men ko leen Jetōb, iḷak kōjro jeḷā aolepen le kein, iọkwe, lañlōñ, ṃōṇōṇō, aolepen men kein. Kōjro jej aikuj in carry ki ilo mour ko arro. Kōnke kōjro en jab kōṃṃane jerbal in ilo arro watōk, ilo arro āindein mour in, kōjro naaj complain wōt. Aō rikaki kwōj ke complain, o aet, elōñ iien ña ij bar complain. Kōnke kōjro ban ko jān men kein, kōjro naaj iiooni wōt. Ak men eo eṃṃan in kōjro en ṃōṇōṇō kōn ta ko kōjro ej kōṃṃane. Amen. Iọkwe ta eo kōjro ej kōṃṃane. Iọkwe ministry eo kwōj kōṃṃane. Iọkwe kōn aolepen būruōṃ. Ñe kōjro jab iọkwe, innām ña ij ba lukkuun āinwōt ejjeḷọk tokjān arro jerbal. Bwe Irooj enaaj ba, o, āinwōt kwaar kōṃṃane men eo kwōj kōṃṃane kōn aṃ inepata, kwōj kōṃṃane kōn aṃ illu, kwōj kōṃṃane kōn aṃ watōk. Ak men eo Jisōs ejjab kōṇaan men in. Ejeḷā ke, kwōjeḷā, iien eo raar debwāāle, en kar ba, jema jilkintok million enjeḷ bwe ren wipe out armej rein. Ear jab. Ak ear kōṃṃane juon waanjoñak eṃṃan. Meñe laḷ in ear kijoole, ak ear jab ukōte kōn nana. Jej aikuj in, ta ko jej aikuj in kōṃṃane? Kein kajuon, jej aikuj in bar witness, jej aikuj in baptize er ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, āinwōt adeañ kar riiti. Katakin er bwe ren pokake men otemjej eṃōj aō jiroñ koṃ. Im ke jej aikuj in atartar wōt ilo Anij im ilo naan ko an. Amen. Naan ko an Jisōs. Ñe jeban wōnṃaanḷọk wōt im pokake kien ko an, jenaaj mej ilo Jetōb. Gospel Jon 15:7 ej ba, eḷaññe koṃij pād ilo ña, im naan ko aō ilo koṃ, innām koṃ naaj kajjitōk kōn jabdewōt men eo koṃij aikuji, im naaj lewōj ñan koṃ. Amen. Ejjab ba enaaj ḷōmṇak kake, ak ej ba jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo etan, ej ba men in enaaj letok. Gospel Jon 15:4 ñan 6, koṃwin pād ilo ña, im ña ij pād ilo koṃ, eḷaññe koṃwin pād ilo ña, koṃij jab maroñ kalle, koṃij jab pād ilo ña. Ejja āinwōt an juon ra jab maroñ in kalle ñe ej jab pād ilo wōjke eo. Amen. Im eṃōj ke lo ra ke rej wōtlọk im pād ilaḷ, reban maroñ in kalle kōnke eṃōj aer bwilọk jān unin wōjke in. Ta in Jisōs ej ba ñan kōjeañ ilo rainin? Jej aikuj in atartar. Aolep ren ba atartar. Jej aikuj in atartar wōt ippān Jisōs ilo arro leḷọk mour eo arro ñan e. Ilo arro juon wōt. Jej aikuj in connect wōt ippān Jetōb Kwōjarjar raan otemjej bwe en kobrak kōjro im letok ñan kōjro le ko leen Jetōb Kwōjarjar. Amen ke? Jisōs ear jab kōṇaan kōmake kōj, ak ear ba ña ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ eo ej Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej itok im ejjab ri jipañ wōt, ak ej ri katakin, ejjab ri katakin wōt, ak ej ri kaenōṃṃan, ej ri kakajoor. Eñin armej eo ej jipañ kōjro rainin ilo an Kraist jako ilo kanniōk, ak ear jilkintok ñan eklejia, ñan church ko rainin. Ejjab kōj wōt, ak ñan eklejia ko me rej tōmak ilo Anij Jemān, Anij Nejin, im Anij Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet? Kōnke en kakajoor kōj wōj. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Kōjro ḷak connect ippān Jisōs, ej letok le ko leen Jetōb. Ej letok idea, ej letok revelation ñan kōṃṃane jerbal eo. Kōnke kōjro ban kōṃṃane without Holy Spirit. Amen. Kōjro ban kōṃṃane kōn kajoor eo arro, ejjab kōn maroñ eo arro, ejjab kōn ke elōñ arro ṃani im jeraaṃṃan. Ak Jetōb Kwōjarjar eo an ej aikuj in tōl kōjro bwe kōjro en jab kōṃṃane ñan kōṇaan ko arro. Galetia 5:22, ak men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, mour eṃṃan, im ṃool, im ettā būruo. Aolep ren ba ettā būruo. Im jeḷā Irooj ioom make. Amen. Ejjeḷọk juon kien ṇae men rot kein. Im ro doon Kraist Jisōs eṃōj aer ṃan kōṇaan ko an. Kōṇaan ko aer. Meḷeḷein bwe kōjro ej doon Kraist, kōnke eṃōj arro joḷọk, eṃōj arro ṃan mour eo ṃokta, eṃōj arro joḷọk mour eo ṃokta. Kōjro ej ri Kristian, kōjro ej Christ-like, joñan wōt arro maroñ. Amen. Kōjro ej kajjioñ joñan wōt arro maroñ ilo arro pād im mour ilo laḷ in. Laḷ in me ejjab jikūrro ñan indeeo. Juon iien juon raan enaaj jako. Ak ta eo kōjro ej kōṃṃane bwe en waḷọk etan Jisōs, enaaj kōjeraaṃṃan kōjro ilo raan eo. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Ta in Jisōs ej ba ñan kōjeañ? Ak kōjro ej aikuj in atartar wōt ippān im eḷaptata ilo naan ko an. Amen. Bwe kōjro en jeḷā ta kōjro ej kōṃṃane. ilo arro jerbal ñan e. Jej lo an elōñḷọk, elōñ ṃōḷoḷọk. Jej lo an elōñ ro jeid im jatid ettoḷọkḷọk, jāniknikḷọk. Kōjro en iọkwe wōt Jisōs ṃae iien eo ej jepḷaaktok. Amen ke? Amen. Jab give up jān ta eo kwōj jar kake ñan Irooj ilo arro jerbal ñan e. Ewōr jet elukkuun ketak ilo jọteen in, amen. Kōjro ej aikuj in atōrtōr eo, jouj maroñ ke jutak ippān doon ilo kajjitōk ippān music bwe en wōnṃaantak. Hallelujah. Ṃokta jān adeañ kōjeṃḷọk iien in, ewōr ke juon kōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Ewōr ke juon brother ak juon sister? Kwō jañin jeḷā Irooj ilo mour ṇe aṃ. Bōlen kwaar jerbal ñan e elōñ iien ko remootḷọk ak kwaar kain ṇe bar jānliklikḷọk. Ej lōñ wōt chance ñan eok. Anij emaroñ in kōjerbal eok eḷapḷọk. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan? Irooj ej lewōj bōro, lewōj aolepen aō. Ij kōṇaan mour ñan eok. Ewōr ke juon ilowaan? Aolepen aō maro, aolepen aō kajoor. Kōṃṃan ñan eok aṃ kōṇaan. Irooj ej lewōj bōro, lewōj aolepen aō. Ewōr ke juon ilowaan? Bōk aṃ peran wōnṃaan. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maro, aolepen aō kajoor. Kōṃṃan ñan eok aṃ kōṇaan. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. Give you my soul. I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my soul. Give you my soul. Ewōr ke juon ilowaan? I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Hallelujah. Jouj im maroñ ke anōk naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan Irooj Jisōs. Jouj im jeorḷọk aṃ bōd. Karreoik eō jān jabwānōk ko aō. Ij tōmak ilo būruō. Kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Kwōj Kiiñ ñan būruō. Kwōj Irooj ñan eō. Koṃṃool kōn bōtōktōkūṃ. Ij nōbar eok. Ij kautiej eok. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ṃokta jān adeañ kōjeṃḷọk iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Kōpeḷḷọk altar in, kwōkōṇaan joḷọk bōlen 2 minit, 3 minit. Ṃokta jān adeañ kōjeṃḷọk iien in. Pukot turin mejān Irooj. Atartar ippān ej juon men eo enaaj kakajoor kōjro. Ilo an music wōnṃaanḷọk wōt im epeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Ri lañ im laḷ ren epeḷḷọk eo an Anij. Ij tōllọk in lutōk aiboojoj. Kōpeḷḷọk aolepen būruō ñan aṃ Irooj. Kōnono ñan e. Kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ilo an music wōnṃaanḷọk. Ri lañ im laḷ ren epeḷḷọk eo an Anij. Ij tōllọk in lutōk aiboojoj. Kōpeḷḷọk aolepen būruō ñan aṃ Irooj. Im Hallelujah.